Hello viewers, aji bi narukhi kena ekta video ani ase. Yate ami khan laga brother tai bishi sal kha loa khai kena dunia te ki biya chis ase etu sob khai kena tai laga life tu eneka andhera jaga te, andhera te berai thakise. Etu tai laga testimony olop apni khan laga osor te ani ase. Tai etia share kuribo keneka tai life te eneka struggle kurina berai thakise. Tai Ishwar pra bhal pra etu najani kena thakise. Etu apni khan ke olop etu tai share kuribo. Etu pra last tak sai dibi de. Last tak nasaile tai laga testimony bhal pra understand nahobo de koina viewers khan apni khan ke request kuri ase. Acha brother, apni laga life te eneka nisha pani ki ki kha loa time te keneka thakise, etu olop share kuribo. Poila sob te good evening. Ena bhal time dia karne Ishwar te thanks. Khushi pa la etu poila koi di ase. Etu piche ke brother, ami te bi etu testimony share kuribole karne apna para moi ke ena chance tu dia karne apna ke bishi khushi, bishi thanks. Tate aji moi aha tu hoile toh Ishwar para moi ke chinta kuri dia, moi ke bachai dia, moi ke morom hoa tu hoile toh lokai kena rakhibole mon nai. Toh jaga jaga ke moi prayer center ko bi, alag kut kut jate bi moi la testimony tu moi tu share kuri na aji tu hoile tate etia koa nishina lokai na thakibole mon nai, etu moi la testimony olop share kuribo na moi ena ahai na ase. Moi khai kena, kha loa khai kena thaka manu ase. Addiction ekta thakise moi la, moi tu hoile tu. Moi chutu time para moi 17, 18 years para moi enaka taste kuribole shuru kurise kha loa la jinis tu. Chutu khaise koile dangor khai ena koa la nishina. Talab, pan, tamul, biri etu khan para khai na shuru kuri kena moi khai khai kena dangor jinis khai jaise. Ena hoina moi bishi deep hua tu hoile tu moi 2000 te moi bishi serious hoi jaise. Moi nakha la ekta jinis bi thaka nai. Ganja bi khai thakise, rum bi khai thakise, rice beer bi khai thakise, aro tablet khan bi khai thakise, opium bi ena khai thakise ena. Ekta nohoile ekta, ekta nohoile ekta ena khai thake. Etia ganja pa nai koile toh rum khabo. Rum pa nai koile rice beer khabo. Rice beer pa nai koile toh tablet khan khabo. Tablet pa nai koile toh opium khabo. Ena ekta nohoile ekta toh khai thake enaka la. Toh charo na pare. Charo na pare na sob bi khai jaise. Sob bi khai jaise. Enaka la. Toh etu charibole karne moi bishi chesta kurise. Bishi koshish kurise, bishi try kurise. Hoile bi para nai, moi laga khun mungsu, moi la takat pra toh. Kha loa la jinis pra hi moi ke jiti thake enaka. Toh kha loa charo koile bi napare, kut kut te bimar hoise koina treatment kut kut jaise koile bi, tahan toh jani blood check kura ki kura time te doctor khan pra toh hoile toh, nohoile moi toh nakhai koina lokai. Hoile bi tahan pra toh ma baba ke koi kena tai bi enaka olop toh khai na ase enaka. Toh etu kha loa charibole karne biji bi mare. Toh olop din thakibo aro khai na khorabo. Ena khai, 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 ekdam dhamali kuri, kuri, kuri na aro moi kha loa moi ekdam serious kha toh moi 19 years khaise. Moi 19 years experience kurise kha loa line te. Ena thaki kena, khai, khai kena thaki kena moi manu ke bi sathi khan gang gang bonai na chakra kuribo, enaka noha noha la kam kuribo, misa bi koi dibo, chor bi kuribo, ena la kha loa khaise koile najani kena kha loa la bimar hoa pra misa kobole olai, chor kuribo olai jai. Ena hoina galti kam kuri kurina ahise. Ena hoina moi jail te bi jaise. Jail ke jai kena moi manu ke chakra kurina moi jail te jaise. Jai kena moi 1 month nishina thaki na moi ena ahise. To ena aha piche koi bi moi kha loa aru nachare. Enaka thakise. To moi dangor hoa piche ki koise moi etu baptist kura to. To baptist kura piche ki bi moi etu charo para nai. Enaka laga. To kisim kisim bi moi kisim laga type te bi moi charibole karne bishi chesta kurise nohoile bi kha loa to moi charo para nai. Bishi, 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 bishi enaka khai. To Last tu aro bishi over khai jai kena aro etia tu nija la puisa nathaka time ke, nija ke puisa nathaka time ke tu hoile aro beka khan ke bi kokai didi moi olop di thakim na, kali dibo, porsun dibo, ena tak bi kobole napara hoi jaise. Saas tak bi olabo napara hoi jaise, etia aro khai kena tu hoile aro. Aro nakhai, kha nai koile aro hoile aro bisaribole jabole karne bi napare, takat napai. Long pant kapra tak bi lagabole napare, napai. Etu long pant kina lab to, half pant kina lab to, shirt kina lab to, lum kha lua ke 500 paise koile, 100 paise koile bi, 1000 paise koile bi, 1 toka 2 toka paise koile bi, pura kha lua line te na khai khai kena moi bishi ena dukh hoi kena moi la life to kha lua line para moi ena dukh hoi kena bishi sal dukh hoi kena moi ena ahi ase. To ek rati moi, moi la thing hat te sai kena misa bi nokobo, "O Ishwar, moi tu enakai muru niki, moi enakai, moi enaka," khali ek rati moi ena pray kurise. Ena hua piche ke toh olop sal thaki kena toh kha laga jaga ke, kha la jaga ke toh khai, ami khan khai thaka time ke toh etu opium bonai na khai thakise. Toh khai thaka time ke toh moi laga share tak bi nakhai na moi toh khasi hobole shuru hoise, khabole napara hoi jaise. Toh moi jun laga, moi la partner duita ke, "Eh, moi toh khabole napara hoi jaise, duijun te khabi de," koina moi la share bi tai ke chari dise. Ena hoina jai kena khora toh hoile toh uthai nai. Toh ma baba para toh hoile toh bishi khai dise niki, ena la bhabna. Toh olop din, ek din, dui din enaka jai kena toh, are tai toh hoile toh puisa toka khotom hoise niki, ena la bhabna thakise. Toh aste aste moina, moina, moina bimar kha lua bi nakhai kena bisna te, bisna para uthai nai. Ena hoina last te hati ke chamra para kobo thakise. Hoile bi moi la mon toh enaka tan, charu laga bhabna olop olop bi thaka nai. Khali khabo laga, etu laga bhabna, charu la bhabna toh nai nai, enaka thakise. Toh moi ekla etia toh hoile toh bimar hoi ja, aro kha lua khai kena letra hua manu hua ba ghor te bhal kotha namana chokra hua para toh bhoni khan bi, ma baba khan bi moi kuru sabole tak mon noha hoi jaise etia toh. Enaka laga moi la life toh kutta gahori laga life te moi ena thakise de. Moi ke bhat dia tak bi toh hoile toh room te ahai kena ekdam dur para bhat la thali bi moi ke ena di thakise, moi ke over khin lagi kena toh. Toh aste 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 bimar hoi jai, komjor komjor hoi jaise. Toh ena hoina aro moi bisna te buhi thakise. Bisna te buhi thaka time te toh dol nishina, dol nishina koina, moi etia bhabna kurise, dol nishina ahi kena aro Ishwar la atma para aro moi ke thurise. Etu time ke moi la galti toh moi ke realize hoise. Ena hoina achanak moi kandise. Jai ja time ke bi moi nakandi de. Ekdam kandu napara, kile mon bishi tan na enaka. Toh kandi jaise, ena hoina ma baba duita ke mati na aro pray kuri dibi. Duijon osor bi moi bishi galti kurise, pap kurise, Ishwar osor bi bishi pap kurise. Moi aji toh moi karne pray kuri dibi, etu rati toh kneel down kuri na pray kura piche ke, pray kura piche ke moi next din toh hoile toh moi olop bhabna bhal toh ahise, enaka, oh, moi Ishwar bisaribole karne moi ke enaka la bimar hoise na bhabna, enaka ekta thakise. Toh enaka moi khai kena bimar hoina thaka la time toh pray kura manu khan ahi kena toh moi ke bishi pray kurise. Etia charibi kobo lage, etia charibi kobo lage, Ishwar osor kena moi ke tahan bishi koise hoile bi, moi tahan ke koise, etia moi acha moi kobo napare hoile bi pray kurina madad kuribi. Para tak moi charibole karne chesta kuribo de koina thakise. Toh last te toh bishi bishi komjor hoi jai na aro ghor khan para bi etia aro apna aro muru lai ase, bahar la sathi khan bi muru lai ase, enaka muru la stage te thakise moi la life toh. Toh ma baba para koise, etia aro tui karne aro last toh Ishwar he bisaribo de. Koina aro moikhan ekta prayer center ke jaise. Prayer center ke jai na 50 days fasting paise. Ena hoina fasting pai kena toh tate complete kurise. Toh etu din toh moi toh, moi la testimony toh moi toh koa nai. Moi galti hua la kotha toh moi counselor osor te jama hua ja tate pray fasting lua khan toh ahai kena ni fasting program khotom hoise koile toh nija la life testimony kobo aro nija ke chinta kuri dia, nija ke kina bhabna hoise, change hua laga etu koi. Toh moi toh etu din toh moi toh koa nai. Ena hoina khorai jaise. Khorai jai na aro adha rasta te hoile toh ekdam mon bikhaise de. To moi bhabna hoise, moi to etu jaga moi la testimony to kobo kobo, Ishwar la naam to dangor kuribo. Ena hoina to moi pray kuri kena next din to moi jaise. Jai kena to sita khara hoise de. Khara hoina moi laga galti, moi pap kura la sob share hoise. Counselor khan bi pray kurise, moi ke pray madad kurise. Ena hoina aste aste hoina moi ena hoina moi charo parise. Nohoile bi moi kole mon har khun mungsu baro charo para nai de. Nohoile bi Ishwar la morom dangor thaka ba, Ishwar la atma moi lo thaka ba aru moi kha lua aru etia completely moi chari dise. Etia kha wala bhabna bi nai, aru poila ena bera wala bhabna tak bi nai de. To Ishwar la morom de iman dangor, Ishwar moi ke iman morom kuri thaka, papi manu hoise koile bi iman morom kura tu moi jani thaka nai tu na, ena hon. Ajikali bhabna hona bishi mon bekhai, kandole bi mon hoi, enaka. To aji moi tate aha tu hoile ro, lokai thakibole mon nai, moi Ishwar para moi ke morom kura tu, etu karne moi tate, moi laga life testimony tu, etu moi etu share kura la ase. To moi etia moi la life la testimony share kura time te, khota khota koa time ke galti nohoile ekta kiba ekta thakibo pare hoile bi apna khan tate sai kena understand kuri dibi. Ena hoina moi la side para apna khan ke request kura, moi la life testimony, moi dukh kuri kena aha la, moi kina khai na thakise, etu apna khan ke etu olop share kuri di ase. Moi la kotha tu iman te rukhi ase. Thank you. Acha, brother, bishi bhal. Tai laga testimony huni kena apni khan laga mon te bi churi thakibo koina moi biswas ase. Kile, etia sai thaka manu khan bi thakibo de. Khai kena nisha jis khai kena Ishwar najane kena bishi manu enika ase. Ami khan Naga manu khan Ishwar para morom kura najane kena bishi bhag tu dunia te nisha jis tu nija karne ola nisina hoi kena kha khan bishi ase. Etu para apni khan bi sai kena thakile repent kuribi. Ishwar para ami khan ke morom kura tu bishi dangor ase koi kena apni khan ke bi etu koi di ase. Last tak sai dia karne khushi paise. Brother para tai laga testimony ekdam bhal share kurise. Sob biya kam chari dise de koina etia tu tai tu ekdam freedom. Etu Satan para bandi thaka etu khuli dia. Etia tu ekdam khushi para buhi ase. Etu karne apni khan bi ekdin tu eneka hobi de koina moi bi etu janai di ase. Sai dia khan karne thank you.